jäwen fa de Offering hia vondoag zemorjes, daut es fa jieda eena. En Spricha 29, doa sajcht daut, wua kjeen Vision es, wua kjeene Openboarunk es von Gott, doa gonen de Menschen enja, dee gonen en Vedoawen, dee loten sikj trigjhoolen, komen niemols nich wua han. Wie sent dankboa en Läwenswota fa ons leidenda Prädja, Pastor Steve, un fa de Vision, waut hee haft von Gott, fa de Openboarunk, waut hee haft jekjräajen von Gott, toom dise Kjoakj leiden un toom de Welt erreichen met Gott sien Wuat. Un wan jie jäwen doonen vondoag zemorjes, jie sent Poat von de Vision, waut Gott am jejäft haft. Daut es nich siene Vision, daut es Gott siene. Un ekj well junt bloos Moot moaken, unjastett de Vision, daut wie kjennen mea Menschen erreichen. Dankscheen, Jesus, daut du en onse Medd best. Heilja Jeist, dankscheen, daut du hia best. Dankscheen, daut wie jäwen kjennen vondoag. Dankscheen, daut wie kjennen aun dien Rikj buen un aun diene Vision, waut du hast, Gott. Dankscheen, daut wie kjennen Poat von sennen, von waut du deist. Jeff ons bloos Moot en dit, jeff ons een truet, oprechtet Hoat, wan wie jäwen, daut wie jäwen met Freid un daut du woascht veharlicht woaren. Wie bäden dit en dienen Nomen. Amen. Ons eewich gooda Voda, de Schepfa von de Welt, Gott aulmajchtich. Derch dien Heilja Jeist wort Christus hia jebuaren, Jesus ons Rada. Ekj jleew aun Gott, ons Voda, jleew aun Jesus Christus, sien Sän. Ekj jleew aun dän Heiljen Jeist, ons Gott es dree en eent. Ekj jleew aun de Oppstonunk, dee saints' communion, and in your holy church. I believe in the resurrection when Jesus comes again. For I believe in the name of Jesus. Yeah. I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. Creo en nuestro Dios el Padre, y en su Hijo Cristo el Rey. Creo en el Espíritu Santo, Dios tres en uno es. Creo que resucitaste, que nos levantarás. Creo en el nombre de Jesucristo. Creo en el nombre de Jesucristo. Yeah. Wie jleewen, amen. Hey, dise latste Wäakj, dan räd ekj met een junga Christ, waut noch nich lang Christ es, un hee säd to mie: "Ekj weet nich mea, nä, aus ekj een Christ sie." Dan fruach ekj: "Na, waut jeit nu aun? Ekj docht, du hast Jesus aunjenomen." "Jo, ekj hab, oba ekj kaun werkjlich nuscht mea feelen." Un dan wia daut eene Jeläajenheit fa mie, om am to sajen: "Kjikj, waut wie hia jesungen haben. Daut jeit nich aun, waut du feelst, daut es aun, waut du jleefst. Jleefst du aun Jesus? Du best jerat derch Jnod un derch Gloowen, nich waut du feelst. Woascht nich emma aule Dach soo feelen, oba du jleefst derch Jnod." Un soo daut muak mie Moot, daut ekj am kunn Moot toospräakjen en daut. Veleicht best du hia vondoag un sajchst: "Ekj hab lang nuscht nich kunt feelen." Daut es een gooda Reminder, daut wie sent jerat derch Jnod un derch dän Gloowen. Wie jleewen aun am, wie jleewen aun Jesus, aun dän Heiljen Jeist, un daut hee woat oppstonen, daut hee es oppjestonen un hee ons uk woat no am holen. Een aundret Dinkj, waut ekj to am säd, wia daut, well, hee säd: "Well, es Gott mie werkjlich goot?" Ekj säd: "Du kaust nuscht doonen, om daut Gott die woat mea goot sennen. Du kaust uk nuscht doonen, daut Gott die nich woat goot sennen, because Gott, dee es Leew. Hee es die goot, because Gott, dee es Leew." Un sien Jesecht, daut dacht opp, un hee funk fresch Moot. Wan du hia vondoag best un sajchst: "Ekj wunda, aus Gott mie veropp goot es, ooda waut ekj jedonen hab, un veleicht es hee mie goanich mea goot." Gott es die goot. Gott es Leew un hee leeft die. Hee leeft die vondoag. Soo komm bloos trigj no am, wie wellen bloos toop bäden, een kjlien bät Tiet nämen un am lowen un am danken fa wäa hee es. Dankscheen, Jesus, daut du ons goot best. Du best Leew. Nuscht kaun ons von die hoolen, wan wie no die komen. Du best emma doa fa ons. Dankscheen fa daut. Wie jleewen aun die, Gott. Wie jleewen aun die, Jesus. Wie jleewen aun die, Heilja Jeist. Un wie danken die, daut du aun ons schaufst un daut wie die feelen kjennen. Veleicht hab wie nich emma krakjt äwareen jieda Dach, oba wie jleewen aun die. Dankscheen, daut wie daut kjennen haben, de Jeläajenheit haben, dien Wuat haben un de Vespräakjungen, waut wie kjennen haben derch dien Wuat, daut wie kjennen aun die jleewen, daut wie kjennen jerat sennen derch Jnod un derch Gloowen. Dankscheen fa daut. Ekj bäd fa jieda eena, waut hia es un waut doa watcht online. Ekj bäd bloos een besondra Säajen äwa an. Jieda eena, waut hia es, bäd een Säajen äwa junt. Wan wie daut Wuat woaren aunhorchen, Gott sien Wuat, waut jerät woat, daut wie woaren kjennen daut vestonen un daut wie woaren waut doonen, daut daut onse Läwes woat aunwanen, daut woat een Unjascheet moaken en onse Läwes. Dankscheen, Jesus, daut wie dise Jeläajenheit haben. Wie lowen die un wie danken die fa wäa du best. En Jesus sien Nomen. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Väajen Sindach hauden wie een gooden Sindach. Amen. Wäa wia hia väajen Sindach? Yes, väajen Sindach hauden wie ons joalichen Kjinjadach. Un wie hauden een Väarajcht, wie hauden väajen Sindach een Väarajcht, om de mieeschte Menschen deenen, waut wie noch jemols haben kunt deenen aun een Sindach zemorjes. Väajen Sindach hauden wie 802 Menschen hia en de Kjoakj met ons. Un soo daut wia gaunz voll. Un that's awesome. Amen. Un aun de Kjinjasied hauden wie 290 Menschen aun de Kjinjasied. Meist krakjt 300 Menschen met Methalpa toop. Un soo, wie hauden een sea gooden Dach. Soo, wan jie hia nich wieren, wie haben een kjlienen Video toopjestalt, daut jie kjennen seenen, waut wie verjen Sindach deeden. 'Cause we don't wanna grow up. We just wanna be young. Playing make believe, come and rescue me. Feel the sun on my skin and scream. We don't wanna grow up. We just wanna have fun. Wild and free, baby, we could dream farther than our eyes have ever seen. I don't wanna grow up. No, no, no. All right, so some von ons sent noch een kjlien bät naut vondoag, oba wie hauden eene goode Tiet. It was awesome. So, välmol dankscheen to Jacob un Christy met äa gaunzet Team un aul jie, waut haben metjeholpen, om dän Dach fein auftohoolen. Wie haben kunt sea väl Menschen deenen, daut wia een groota Väarajcht. Un soo, wie dochten fresch verjen Sindach aun, woo de Kjoakj wieda kjemt un wie en de Tiet sent von wausen. Un wie sent opp dän Wajch no twee Services han jieda Sindach, soo ekj well daut fresch eemol sajen vondoag. De ieeschte Sindach en Oktoba fang wie met daut aun. Soo schrieft daut opp june Kalendasch opp. De 7. Oktoba dit Joa fang wie met twee Gottesdeensten aun, Sindachs zemorjes. Dee woaren krakjt äwareen sennen. De ieeschte woat Klock 9 sennen. De tweede woat Vieedel ver 11 sennen. Un soo, moakt junt aul reed fa daut. Wie woaren Jeläajenheit han, mea Menschen to deenen. Un soo, ekj well junt Moot moaken, wan jie noch nich eene Städ han, wua jie deenen doonen en de Kjoakj, got no dän Infodesk un doa kjennen see junt halpen, toom aunfangen to deenen un june Gowen brucken, toom Poat sennen von waut Gott deit en Lebenswasser un derch Lebenswasser. Soo, välmol dankscheen. Oba Gott sien Woakj derch de Kjoakj es nich bloos hia en dise vea Wenj. Wie han een Väarajcht toom ruträakjen un een Säajen sennen fa aundre Organisationen. Un soo, wie han een korten Video toopjestalt, wua wie daut een bät beschriewen doonen von twee von dee, wua wie metschaufen doonen. Un daut jie daut kjennen seenen. Nu daut, wua wie een Video han fa de Jugend. Soo, kjikj no dän Screen. Hi Lebenswasser, wie sent beroopen friejäwrich to sennen. Wie sajen daut wie woaren mea jäwen aus velangt es, wiels jäwen es een jratren Säajen aus nämen. Wie hauden nu een Stekj trigj Jeläajenheit to seenen, woo Gott daut ieren deit, wan wie tru sent em Jäwen. Doa sent twee Organisationen, met waut wie toop schaufen doonen. Een von dee heet Vida 180. Vida 180 es een Kjinjaheim, waut hia dicht bie es, daut woat jerant von Denver un Tina Pana von onse Kjoakj. Wie han Jeläajenheit jehaut, een Schoolbus to kjeepen, daut see kjennen met äare Kjinja leichta no de Kjoakj foaren jieda Sindach. Wie jäwen uk jieda Moonat Jelt, toom an halpen de gastos bedakjen fa aul dee Dinja, waut see de Kjinja jäwen. Un see jäwen dise Kjinja een Heim. See jäwen dise Kjinja Äten. See jäwen dise Kjinja Kjleeda. Un aules, waut an fält toom läwen. Un oba nich bloos daut, see jäwen dise Kjinja de goode Norecht von wäa Jesus es un waut Jesus fa an deed. Poa Wäakj trigj haud wie de Jeläajenheit to seenen, woo mearere von dise Kjinja von Vida 180 sikj deepen leeten opp äaren Gloowen von Jesus Christus. Daut, waut see kjrieen derch Vida 180, es mea aus bloos waut an en dit Läwen fält, oba see kjrieen uk waut an en daut eewje Läwen fälen deit. Un daut es Jesus. Un Poat von dit passieet, wiels jie tru sent met jäwen. Jieda Dolla, waut jie no de Kjoakj jäwen doonen, een Poat von daut jeit no Vida 180, toom an unjastetten en dän Roop, waut Gott an jejäft haft. Noch een von de Organisationen, wua wie toop met schaufen doonen, es eene Kjoakj en Cuauhtémoc, dee heet sikj Iglesia Vida. See hauden dän Väarajcht, dise Kjinja to deepen, wiels dit es de Kjinja äare tusje Kjoakj, wua see jieda Sindach hanfoaren doonen. Wie aus Lebenswasser kunnen an halpen äaren Jebied utfoawen un reed moaken, Kjoakj en to han. Un wie kunnen an uk halpen Steela kjeepen, daut äare Menschen een Plauz hauden toom sitten. Wie hauden de Jeläajenheit, an Poat von ons equipo to lieen, toom dise Taufas aufhoolen, wiels wie unjastetten, waut see doonen. See sent Poat von disen Roop, waut wie aula aus Christen haben. Un daut es, wie woaren de Welt fa Jesus jewennen, wiels Jesus es de Hopninj fa de Welt. Välmol dankscheen fa tru sennen un jäwen von waut Gott die jesäajent haft. Daut moakt een Unjascheet, nich bloos hia en Lebenswasser, oba wie haben de Jeläajenheit, een jratren un een breedren Unjascheet to moaken en de Welt, waut rom ons es. Gott säajen junt. Soo, jo, doa sent noch een poa mea Dinja, waut ekj well äwagonen, dan woa wie de Bootschoft haben. Lebenswasser haft eene Kumma, soo wan hia somebody es, waut wudd well waut metnämen, jie kjennen daut doonen no de Service hia bie de Dobbelde Däa, de Diakon woaren sennen, un see woaren junt de Dinja metjäwen, wan junt waut fält. Dän 26. August well wie een Tauffast haben hia. Un wan du wadajebuaren best, hast Jesus aunjenomen, un du wurscht jlikj jetauft to sennen opp dien Gloowen, sign up bie dän Infodesk. Un dan kjenn wie die contacten, daut wie kjennen daut aules oppleiden fa dän Tauffast. Soo daut es August 26. Wie sent jeieet vondoag, daut Pastor Irvin Cornelsen un siene Fru Roberta hia sent von Canada, sent von Manitoba, Canada. Hee woat ons deenen met de Bootschoft vondoag. Un de Bootschoft, dee heet Dien Kjint sien Hoat jewennen. Hee woat vondoag räden, uk näakjsten Sindach, soo daut es eene Series. Un soo, wie sent beschäftigt, daut see hia sent. See haben eene Famielje von fief Kjinja. Vea sent befriet, aul waut Grootkjinja. Un soo eene interessaunte Famielje sent. Hee woat hia sennen dise gaunze Wäakj äwa, wan jie wudden jlikjen met an to räden, veleicht bloos eena un met am toop. Ooda jie wellen no jun Hus haben, daut es uk op, doafäa kjenn jie uk bie dän Infodesk oppsignen doafäa, signt opp un sajcht, daut jie wellen an haben jun Hus, ooda jie wellen een Meeting haben met am, un dan kjenn jie een goodet Vetal haben met am. Soo, wie wellen am bloos welcome heeten hia. Welcome here. Welcome. Wie wellen froagen, daut jie oppstonen, met sikj romgonen, wie am bejreessen, un dan woat hee aunfangen to prädjen. Good morning, everyone. Es goot hia bie junt to sennen. Haft väl Dinja jeendat von 5 Moonat hia wia. Veleicht 5 Joa trigj, ekj weet nich, woo lang et krakjt es. Sure, see mie goot, waut jie doonen. Sure was. That's very good. Soo, dee wia een Maun, dee wia, he did muscle, he was a muscle builder. Hee wia een sea stoakja Maun. Hee haud aul von Joa, hee kunn met eene Haunt Push-ups doonen, hee kunn met eene Haunt Chin-ups doonen. Hee wia een really stoakja Maun. Oba haud kjeene Oabeit. Soo, kjikjt hee no Post un sajcht hee, mien Zoo, em Tierenpark, wellen see wäm aunnämen. Soo, hee jeit nom Zoo un frajcht, hee, wie kjennen doa schaufen fa am. Jo, sajcht hee, hee kjricht eene Opening fa am, dee fält morjes auntofangen. Un daut es de Gorilla, daut jie gonen opp een poa Doag ea. Un nu fält am wäm to met de Gorilla impersonaten. Daut hee, soo, oba hee saul näakjsten Dach doa sennen, vea Doag, waut kjeena saul weeten, daut nich een real Gorilla es, right? Soo, hee kjemt hia zemorjes doa, vea Doag es, un trakjt sienen Gorilla Suit aun. Un sajcht, daut es gaunz eefach. Daut es bloos een poa Dinja saul hee doonen. Hee saul em Hock han un häa gonen, doa äwa. Een poa Mol aun een bät aun een Drot aun, de Kjinja met grülen. Un dan sull hee aule Bananas un Peanuts äten, waut see am jeewen. Un dan auf un to sull hee opp eenen Boom nopp krupen un bät goot han un häa schocklen doa. Jo, daut wudd hee kjennen doonen. Daut es krakjt waut hee Muscles fa haft, right? Daut sull schaufen. Soo, dan hee fangt tiedich zemorjes doa, ver de Sonn oppjeit, un sure enough kjemt Bus met Kjinja oppjefoaren. Un hee jeit han un häa un hee at Peanuts un Bananas. Oba Nomeddach fangt hee aun met Bukwee to doonen. Hee haud met 25 Bananas oppjejäten, un dee Buck een bät wee. Un soo, wan jie denkjen, soo, doa es meist äwa, hee mott een poa Mol aum Boom nopp krupen doa, un soo, de Boom es bie 25 Schoo huach. Hee denkjt, soo, waut eemol nopp krupen, bät goot en Drum schocklen opp een Boom un jumpen von een Aust, von aundre Aust. Un dan deit hee daut un flicht hee rauf. Flicht hee een Hak besied am nenn, daut es een Tiger bennen. Un hee brellt fuaz: "Help, help!" Tiger kjemt fuaz oppjerant, sajcht hee: "Doo nich waut stell, dan flie wie beid aun soo Oabeit." This Trump dan wudd sajen, the system was rigged. So, good to be here. Un jiedet Mol, wan een Pastor wäm aunnemt toom räden komen, dan rant hee een Risk. Waut dan, wan ekj Dinja wudd sajen, waut hee nich met agree wudd, ooda hee wudd et aundasch sajen, ooda Menschen wudden nich vestonen. So, ekj hop, ekj kaun een Säajen sennen to junt, wan ekj hia räd to junt. Soo aus hee aul säd, wie haben fief Kjinja. Dee sent aule befriet, besied eena. Un ekj deed am jistren Owent een WhatsApp schekjen, fruach ekj am, soo, hab ekj die rajcht vestonen, wan hee säd, ekj saul no checken no de Mail fa die. Lacht sikj een bät, daut haud see noch nich väl jesajcht haud. Oba hee es de eensje, waut nich befriet es, wie sent aule von Tus jegonen aul, soo wie sent auleen tus. Un wie haben vea un een haulf Grootkjinja, soo wie sent sea jesäajent met daut. Un soo, vondoag well ekj räden hia von, hab wie ons Kjint sien Hoat? Un jie wudden veleicht sajen, well, es daut really daut Wichtichste von to räden? Ekj meen, waut, es daut really een sea jeistlichet Thema, ooda es daut really sea jeistlich? Un dan wudd ekj hia sajen, daut es. Buta opp de Stap schaufen es mie krakjt soo jeistlich aus hia enne Kjoakj. Em Jeschäft, waut du aus een Christ deist, es krakjt soo wichtich aus hia enne Kjoakj. Gott rät die aulewäajen, well die aulewäajen leiden un fieren. Oba de Uasoak, wuarom ekj von dit Thema räd, es wäajen dit. Wan ekj see, je dolla ekj met Menschen spazieren doo un kaunsen doo, je mea see ekj daut Lied un Kjinja schaufen nich toop. Daut es uteneen jegonen. Un ekj see mea un mea daut Kjinja haben eene schwoare Tiet em Läwen, Gott to finjen, wan see sikj met Elren nich kunnen eenich woaren. Daut es schwoa lota em Läwen. Soo, ekj well junt twee Sachen sajen, waut jie kjennen een bät äwadenkjen, de näakjste twee Sindach. Eent es, du kaust bloos aun daut denkjen, waut du weetst. Denkj doa mol äwa. Hieet sikj sea eefach. Oba du kaust bloos aun daut denkjen, waut du weetst. Un de tweede es, the only way you will ever change is by increasing your vocabulary. De eensje Wajch, waut du ever endren kaust, es met mea lieren. Dee twee Sachen haben mie aul gechanged. Soo, wan ekj well endren, wan ekj nich tofräd sie, wäa ekj vondoag sie, ooda woo miene Famielje vondoag es, ooda waut emma, dan mott ekj waut lieren, waut ekj vondoag nich weet. Wan ekj Joa wieda nuscht mea waut jelieet hab, aus ekj vondoag hab, dan sie ekj näakjstet Joa krakjt de Mensch, waut ekj vondoag sie. Un ekj hab bie onse Kjoakj daut nu aul fa een Joa jeprädicht. Wie sent een Joa trigj, trocken trigj no Canada von de States. Hab ekj aul väl mol jesajcht, du kaust endren en 90 Doag. Wan du bestendich woascht met die selfst schaufen un die selfst oppbuen, dan woascht du 90 Doag changen. Du kaust aundasch denkjen en 90 Doag. Soo, wie kjennen changen. Daut es een goodet Dinkj doavon. Un de ieeschte säd, ekj jleew, opp Enjelsch saj ekj, many people will never fulfill their calling in life because their character doesn't support it. Väl Menschen woaren niemols äare Berufunk em Läwen finjen, wiels äa Charakta es nich jemoakt doafäa. Toom Biespel, wan ekj nich jelieet hab oprechtich sennen, dan sent doa väl Dinja em Läwen, waut ekj niemols woa kjennen doonen. Un soo kjenn wie en väle Hinsichten aungonen. Un daut es schod, wan daut emma es. Oba ekj saj daut väl mol, daut emma schaufen deit. Un noch een Dinkj es, waut ekj seenen kaun, wan eene Famielje daut schwoa ranen deit, daut es meist gaunz secha, Dan Kjint woat oppwaussen met nich weeten, wäa hee es. Dee woat een low self-image haben, ooda dee woat nich een rajchtet Perspective haben, wäa Gott es un wäa hee es. Un dee woat woarschienlich Läwenstiet strugglen met daut. Buta hee woat mea lieren. Oba väl doonen daut nich. Un see bliewen, wäa see sent. Un soo, jie wudden veleicht froagen, wuarom es daut soo wichtich? Un ekj hab hia een Peso miene Fupp, een 200 Peso. Dee kjennen Peso bäta aus ekj, daut es een jreena Zadel, 200 Peso. Wan ekj disen Zadel toop laj en miene Haunt, dan hab ekj een 200 Peso en de Haunt, right? Would you all met agree? Wan jie mie nu wudden sajen, ekj hab een 100 Peso en de Haunt, wudd mie nuscht bothern, wudd et? Wiels ekj weet, waut ekj hab. Wan ekj nich weet, waut ekj hab, dan kaust du mie twiewlich moaken. Un wan du met weinich von die hoolen deist, dan jeit et noch leichta twiewlich to moaken. Soo, wan du weetst, waut du en diene Haunt hast, dan kaun kjeena die twiewlich moaken. Wan du weetst, waut du en diene Haunt hast, kaun kjeena die beleidjen. Never. Kjeena. Die haft bloos to beleidjen, wan du nich weetst, wäa du best. Un soo, dit es Poat von waut en eene Famielje passieren, wan dee junk sent. Dee fangen aun to jleewen, wäa see sent. Un wan du nich weetst, wäa du best, dan woascht du eene Läwenstiet strugglen, un vesieekjen uttofinjen, wäa du really best. Oba wan du weetst, wäa du best, dan kaun kjeena die aunschieren. Wan du weetst, wäa du best en Gott siene Uagen, waut Gott aun die naunkjikjen deit, wan du daut weetst un daut aunjenomen hast, daut jleewen deist, dan hast du waut en de Haunt, waut du weetst, waut du hast. Daut es sea wichtich, daut wie aus Lied, onse Kjinja lieren, wäa see sent. Nich bloos waut see aule weeten, oba wäa see sent. Un Gott uk bie sikj selfst. Daut jeit jeweenlich sea toop. Un soo, daut es Poat von daut Dinkj, waut wie seenen, wan wie met Menschen omgonen, waut doa hinjabläwen es. Un de Counseling, soo wieda, waut jie uk weeten, traft väl Menschen aun, waut veleicht nich vezeien kjennen, läwen veleicht en Bettanis, ooda woaren leicht doll, ooda dee kjennen bloos em Läwen meist nich velenjd komen. Un daut sent Poat von soone Dinja, waut doa passieren, wan du nich weetst, waut du en de Haunt hast. Wan du nich weetst, wäa du best. Soo, Johanes 8, Varsch 37, 38 sajcht, wan de Woarheit woat die frie moaken. De Woarheit moakt die frie en rein jieda Hinsicht, woo du bie läwen deist. De Woarheit moakt die emma frie. En aule Hinsicht em Läwen. Ekj well een bät eene Jeschicht vetalen, om to erkjlären, waut ekj doamet meen. Dit es eene woare Jeschicht. Doa wia eene Fru en de States, dee kjeem no Hus von de Oabeit. Un foat met äare Koa en de Koa Garage nenn. Un moakt de Däa hinja äa too. Un aus de Däa too es, woat see en, daut es een Reiba en de Garage met äa toop, met eene Scheetich. Un see woat sea angst fuaz. Un dan leit de Reiba äa em Hus nenn. Un dan woat see en, doa sent noch mea Reiba em Hus aul bennen. Äa Maun un äare Kjinja motten aule opp de Kjnees, dol Kjnees ver an, haben Sachen aum Kopp jestreept un dee haben jesajcht, daut, wan wie nich bestolen haben, woa wie an ombrinjen. Soo, dise Famielje es gaunz en Angst, dee kjennen nuscht sajen. Dan nämen see de elste Dochta un sajen see: "Wies ons mol, wua aule june valuables em Hus sent, wua aule Dinja sent, waut doa wieet sent to stälen." Soo, see motten dise Reiba em Hus romleiden un aules wada wiesen, waut see aule haben, waut doa wieet sent to stälen. Dan kjemt see dan trigj. Un see nämen Aufscheet eena von aundren, oba see weeten, see woaren stoawen. Un jeit et sea schlajcht. Un dan, aus de Reiba trigjkjemt met dise Dochta toop un haft aules jenomen, waut see nämen wullen, dan sajcht de Leida: "Hey, wie motten gonen, wie motten rannen." Dan denkjen see soo: "Dee woaren ons dootscheeten." Oba bie däm, dee veloten onen an dootscheeten. See bliewen aule läwen. Von doa aun es de Fru soo enjegrult un dee weet nich, waut see doonen saul. See jleicht daut Hus nich mea un see es Dach fa Dach bloos gaunz enjegrult. Un dan foat see nom Counselor. Dan sajcht de Counselor to äa, läst äa aule Schreftvarsch, waut doa von räden, von daut Gott jleicht die un hee haft die nich vejäten, hee haft die niemols veloten. Daut läst hee aula väa. Oba daut halpt nich. De Fru es noch gaunz enjegrult. Dan sajcht hee: "Ekj woa mie sest waut doonen, näakjstet Mol, wan de Fru kjemt." Dit es waut hee deed. Un dit es waut ekj waut ekj meen met Woarheit. Dan sajcht hee to de Fru: "Dit mol woa wie met sest waut doonen." Saj: "Sat die dol, moak diene Uagen too, moak die comfortable. Dan woa ekj Jesus froagen, aus hee well komen die wiesen, wua hee wia, aus daut passieed aum Hus." Soo, dan sat see doa un dan sitt see een Vision. Haft see een, waut es een Vision opp Dietsch? Vision, jie weeten, waut Vision meent. Sitt see dis Vision, sitt see daut, sitt see äare Famielje, daut es aula opp Kjnees en een Hus. Un dan sitt uk de Mejal, waut em Hus romjeit. Dan sitt see, Jesus jeit doa mank an rom, aus see opp Kjnees sent. Un see sitt uk daut, dise Mejal, dee haft Jesus bie sikj Tiet, wan see doa em Hus romjeit un wiest, waut aules to stälen jeit. Un dan hieet see daut Jesus es dee, waut doa sajcht: "Wie motten gonen." Un dan felt äa de Angst rein gaunz wajch. Daut es waut et meent, wan de Woarheit ons frie moaken deit. Wie haben kjeene Woarheit. Oba Gott haft aule Woarheit. Un wan Gott to ons Woarheit jäwen deit, dan woa wie frie. Ekj kaun die miene Läwenstiet Varsch väaläsen, wan du dee nich jleewen deist, halpt die daut nich. Wan Gott en die bestoakjen deit, daut es de Woarheit, du daut jleewen deist, dan fangt et aun die to kontrollen. Soo, de Woarheit moakt ons frie en aule Hinsichten em Läwen. Un välmol moak wie onse ieejne Woarheit, waut wie jleewen, waut de Woarheit es. Wist du, daut jieda Jefeel, waut du hast, es jewortelt en dien Gloowen? Jieda Jefeel, waut du hast em Läwen, es jewortelt en dien Gloowen. Nich aun dien Kopp jleewen, oba aun dien Hoat jleewen. Toom Biespel, wie weeten, daut de Schreft sajcht daut, opp Enjelsch sajcht daut: "My God will supply all your needs." Hee woat ons aules jäwen, waut ons fält em Läwen. Oba ekj doo doa nich worryen. Daut meent soo väl, ekj hab daut hia, oba nich hia. Soo, unless Gott mie dän Varsch bestoakjen woat en mien Hoat, es et bloos Koppgloowen. Waut de Hoatgloowen es, daut es, wua wie no läwen doonen. Jieda Jefeel, waut du hast, kjemt vom Hoatgloowen. Bloos toom een bät denkjen moaken. Un soo, wan ekj met Maun un Fru räden doo, waut ekj eenmol doo, un dan froag ekj eenmol: "Saj mie mol, woo du oppjetrocken best. Saj mie mol, woo jun Heim wia. Saj mie mol, waut diene Jemeenschoft wia met dien Dad un met diene Mom. Vetal mie mol doavon." Daut es ziemlich gaunz krakjt 100 Prozent äwareen. Daut es emma, kjennen see sajen, von wua daut häakomen deit. Daut see sikj nu nich feelen, ooda daut see leefst wudden nich mea läwen, see wellen sikj ombrinjen. Ekj haud twee Wäakj trigj, un hee funk aun, daut mien Läwen es derch. Ekj well mie ombrinjen, et es foadich. Ekj weet mie nich mea. Hee säd, ekj woa soo schrakjlich doll, ekj kaun mie nich kontrollen. Ekj sie een domma Mensch. Fa mie es kjeene Hopninj. Kjeene Hopninj. Ekj woa mie noch ombrinjen un dan es et foadich. Daut kjeem von sien Hoatgloowen. Hee jleeft, hee wia nuscht. Hee jleeft, hee wia nuscht. Dan fruach ekj am, daut es, Jacob es von mie, fruach ekj am: "Hast du die mol bekjieet? Best du een Christ?" Sajcht hee: "Ekj wia mol, oba nu weet ekj nich mea." Hee leet wada siene Jefeelen äwahaunt nämen. Soo väl Menschen woaren niemols äa Beruf em Läwen finjen, wiels äa Charakta daut nich supporten. Un daut sent wie aus Elren lang enne Schult aun. De Hauptsach, wua wie onse Kjinja belieren, dan es daut see noch kjennen Gott jehuarsom sennen. Wie moaken onse Kjinja bloos reed toom läwen, lota. Daut es nich, daut see ons nich sellen ieren, ooda wie wellen de groota Maun sennen. Daut haft nuscht doamet to doonen. Wie doonen onse Kjinja bloos lieren, daut see noch reed woaren toom Gott deenen. Wiels daut es waut see hia sent, right? Un bie väl haben see Probleme doa. Väl moaken soms sea domme Fäla em Läwen. Väle Menschen. Dan saj wie, daut es een domma Mensch. Daut es een bät een Aschulja. Dee weet nich väl. Oba grow mol een kjlien bät nenn, waut antwoaden, wuarom hee deit, waut hee deit. Een Mensch deit, waut hee deit, fa eene Uasoak. Kjeen Mensch es domm von Jeburt, es bloos een domma Mensch. Dan jeft et goanich. Wie sent, we are created into what we are. Soo, wan wie weeten, wäa wie sent, wan wie weeten, wäa wie sent, daut halpt ons em gaunzen Läwen to weeten, woo wie aun Dinja naunchecken un wan dee passieren doonen. Soo, onse Famieljes em Gaunzen jenomen es een groota Attack dise Tiet. Daut es et ever jewast. Un eene groote Uasoak, wuarom wie soo unja Attack sent, es wäajen daut Cellphone. Jieda eena kaun aules hieren un seenen, waut hee well. Un wie aus Elren motten june Kjinja Dinja lieren, waut miene Elren niemols durwen. Wie motten onse Kjinja Dinja lieren, waut 15 Joa trigj nich durf. Daut haft sea jeendat. De latste 10, 15 Joa, sea jeendat. Soo, daut woat schwanda. Oba daut es nich, wua ekj vondoag besonda von räden well. Vondoag well ekj von räden von ons Heim. Woo wie en ons Heim met onse Kjinja omgonen doonen. Aus Elren. Ha wie Jemeenschoft unjarenaunda ooda ha wie nich? Eene Famielje, waut Jemeenschoft haft unja sikj, dee toop schaufen. Daut wenjt toop. Wie sent ieescht väl Hurts un väl Dinja jesajcht worden, waut doa wee doonen, dan fangt aun uteneen to wenjen. Un dee Unjascheet kjrieech wie emol nich aun, waut doa passieren deed. Daut toop wenjen ooda uteneen wenjen. Ekj räd met eenen Maun, hee säd, bie ons em Hus, wan wie Kjinja, aule, hauden mea Kjinja wieren doa jewast, wan see dan aum Desch doa saten, toom Owentkost äten, hauden wie vetalt un jespost, un wan Mama Äten aum Desch brocht, wie vetalden un lachten, oba soo schwind aus daut aunkaum, dan wia aules stell. Dan räd wie nich mea. Dan spost wie nich mea. Dan wia aules stell. Ekj docht soo, Maun, dee haft et jemist. Dee haft waut sea Wieetvollet jemist. Daut see nich haud kunt dee Tiet krakjt brucken, wiels daut wia väl Dinja oppjebut worden, aus aum Owentkost-Desch. Un ekj well vondoag uk sure moaken, daut kjeena von junt sikj waut vedaumt feelt un see sajen daut, na jo, met mie es et uk nuscht. Ooda, na, dan hab ekj et anyways jemist, ooda, dan wist ekj daut met, daut ekj niemols kunn trafen. Dee Jefeel woa wie nich haben. Wiels condemnation, die selfst vedaumen, daut es bloos toom Schoden. Jie haben aulemol met Menschen jerät, waut sajen daut veleicht, na jo, ekj saul uk mol läwen. Jie wudden bäta auf sennen onen mie. Daut sent aulmeijlich Menschen, daut sajen. Weetst du, doamet hee sikj protecten, right? Hee bät schwind Schaulen aun sikj, dan es hee safe. Un doamet woa wie nich sennen. Wie wellen op sennen un sajen, soo waut kaun ekj vebätren? Waut wudd ekj kjennen vebätren en mien Läwen? Daut sent fief Dinja, waut ekj vondoag en de näakjste Sindach woa met aunschieren. Eent es, aus Fru, hab wie ons Kjint erhoat? Un tweedens, waut meen ekj doamet, wan ekj saj, hast du dien Kjint erhoat? Un dreddens, wuarom es et wichtich, daut wie ons Kjinja erhoat haben? Waut moakt daut fa een Unjascheet? Waut es ekj aul weeten? Un vieedens, woo kaun ekj daut weeten, aus ekj daut Hoat hab? Woo kaun ekj daut weeten? Un feftens, wan ekj daut veloaren hab, woo kaun ekj et trigjkjrieen? Woo kaun ekj et trigjkjrieen? Wiels, un dan, wäa du best, aus du noch een Aunleida best, wan du oba hast opp de Stap, ooda best een Voda em Heim, ooda best een Leida en de Kjoakj, ooda best een Schoolliera, jieda eena woat en, wan see dän Hoat nich haben, dan es et schwoa. Ekj deed 2 Joa School hoolen. Un ekj deed School hoolen fa een reason. Nich, wiels ekj soo kluak wia, wiels daut säd ekj nich. Oba de Uasoak, wuarom ekj School hold, daut wia dit. Daut wia een Schoolliera, dee wist sikj nich met de Kjinja. Hee haud nu fa 2 Joa sea schwoa jegonen, wie aule utjejieet, un daut Liera jinkj no Hus un hield, wist nich, waut hee met daut sull doonen. Dan fruach see, ekj well de Schoolklauss äwanämen. Un ekj säd, daut wudd ekj jieren doonen, interessieet mie gaunz krakjt. Un soo, dan hilt ekj de School fa 2 Joa. Daut sent twee von miene baste Joaren en mien Läwen jewast. Mie jinkj daut soo scheen, ekj jinkj emma no de Stow om smart, soo scheen jinkj mie daut. Mie jinkj daut really scheen. Un wan jie met dee Schiela wudden räden, wudden see sajen, daut sent äare baste Joaren jewast. Un ekj deed poa Dinja sea aundasch aus waut de Liera ver mie jedonen haud. De Liera ver mie haud gaunze Rieej rules. Dee haud een gaunzet Blaut von rules. Wan dit woat doonen, dan woa ekj dit doonen. Bat hee haud aules utjeschräwen, krakjt waut aules passieren wudd. Soo de Kjinja wisten, wan ekj dit doo, dan kaun ekj veleicht mea von Posten bennen bliewen. Wan ekj dit doo, dan, see wisten krakjt, haud aules utjefigured. Ieeschte Dach, waut de School, aus ekj School deed, säd ekj, wie woaren kjeene Räajlen haben, rules haben, buta wan jie mie woaren moaken, Räajlen moaken. Oh, dan wia see aula mootich. Un ekj muak sure, wan see waut aundasch deeden, daut ekj een Dolla Strof opp de Räakjnunk haud. Dan durf ekj bloos eemol. Wia sea eefach. Un ekj jinkj aunjemeent scheen met de Kjinja toop. Oba wan een Schoolliera nich Respakjt fa de Kjinja haft, kjeene Board kaun de Kjinja moaken Respakjt haben. Daut schauft nich. Kjeene Elren kjennen no de School komen un sajen, jie motten däm Liera horchen. Wan de Liera daut nich velangen deit, nich, he hasn't earned it, dan woat et nich passieren. Un soo, waut em Heim eemol passieren deit, wan de Kjinja nich horchen wellen, ooda nich jescheit schaufen wellen, dan doo wie met Jewault. Un dan de Elren met Jewault dee moaken horchen. Dan, dit schauft uk nich. Oba doaderch velieren see ieescht mol daut Hoat von daut Kjint. Daut see dan met Jewault. Wie kjennen en twee Wäaj en Heim haben, wie kjennen en twee Wäaj en de Kjoakj rannen, wie kjennen twee Wäaj en de Government rannen, met Leew ooda met Jewault. Wie kjennen sajen, en Leew ooda en Forcht. Daut kjenn wie doonen. Un daut wie sajen, en communist country schauft uk een bät. Daut rant. Oba daut haft aules uteneen wenjen. En Heim, waut doa met Jewault jerant woat, daut wenjt uteneen. Du kaust een bät toop hoolen met Jewault, oba daut wenjt uteneen. Oba wan en Leew daut kaust doonen, dan wenjt et toop. Daut es wua et soo sea stoakj woat. Soo, wan ekj oppjewossen sie en Heim, toom Biespel, wua de Elren sikj goot wieren, daut es een sea grootet Dinkj fa een Kjint een Selfstwieet jäwen. Wan de Mame un Dad sikj goot sent. Daut talt sea, sea väl. Ekj deed met eene Fru dealen, dee säd, see, äare Schlopstow, wie dee hauden äare Mame un Dad äare Schlopstow jewast. Un wan see wia schlopen jegonen, haud see emma jehieet äare Elren strieden. See haud see soo lang jehieet, see hilt nich mea von sikj selfst. Wie weeten daut Gott, de Voda un de Heilje Jeist schaufen toop. Wan dee wada aunfangen to strieden, dan wia wie eng. Waut woa wie dan? Dan wia onse gaunze foundation wia dan, would be shaken, right? Soo, daut es een Kjint aun de Elren aunjekjikjt. See haud jehieet de Elren strieden en eene aundre Stow. Un see sajcht, doaderch weet see nich, wäa see es. Un daut dieed äa Joaren, waut see doa rutkomen deed. Un eemol auntwuat, see wia uk wäa. See wia uk wäa. Dieed äa Joaren. Un daut must Gott to äa räden. Daut en äa Hoat nenbrinjen. Daut see uk wäa wia. Daut dieed een Stoot. Mearere Joaren. Un soo aus wie mea lieren fa dit Thema, dan jinjen miene Fru un ekj beid, ekj besonda, jinkj de Kjinja froagen, perseenlich froag ekj, hab ekj dien Hoat? Un de Kjinja wieren aul, some wieren 21 un some wieren Teenagers. Un froag ekj, hab ekj dien Hoat? Dan wudd see veleicht froagen, waut meent? Dan wudd ekj dan erkjlären, waut ekj meen met de Froag, waut ekj noch mea von räden wull. Waut ekj meen met de Froag. Un wie haben fief Kjinja. Un bie some wist ekj, ekj haud äa Hoat, bie een poa wist ekj nich. Dan vondoag noch een poa Kjinja, wua ekj nich kloa haud, ekj äa Hoat gaunz haud. Bie dree Stekj haud ekj. Bie twee Stekj sie ekj nich kloa. Un ekj weet, daut ekj nich gaunz haud. Un soo nu well ekj junt eene Froag froagen. Wan ekj junt wudd froagen aus Elren, ooda aule waut hia sent. Woo väl von junt wudd weeten, aus diene Elren dien Hoat hauden ooda nich? Daut mott Henj oppheewen. Some wudden weeten. Wan ekj soo mea woa räden, woa ekj bäta weeten. Un ekj jleew, jie woaren aule kjennen mie beauntwuaden, sajen, aus dien Mame un Dad dien Hoat hauden ooda nich. Woa jie kjennen kloa beauntwuaden. Soo, aus wie romjinjen un Kjinja daut froagen, dan some säden, jo, for sure. Aundre säden, see wisten nich. Oba ekj wist. Ekj wist en mien Hoat. Ekj deed Dinja rutläsen, aunfangen ruttoläsen, woo ekj daut wist, aus ekj dän Hoat haud ooda nich. Un daut moakt een sea, sea grooten Unjascheet. Un ekj räd een poa Wäakj trigj met een poa Lied, junge poa Lied, hauden aule Kjinja, un säd see, wie wudden leefst niemols no Hus foaren no onse Elren. Wie foaren han, wiels wie weeten, daut es daut rajchte Dinkj to doonen, oba really, mie sient daut jiedet Mol schwierich, no Hus to foaren. Daut es een Tieekjen, daut dee nich äa Hoat haben. Daut es een kloaret Tieekjen. Un dee haft nich scheen tus. Un meent daut no Hus foaren. Un daut gaunze Heim, von Voda un Mutta un Kjinja, daut es een Sach von Gott. Daut es nich onse Menschen, wie haben nich soone goode Idee jehaut aus daut. Daut es von Gott aunjesat. Un hee haft een Plon met de Famielje. Un wan wie Oole Tastament un Niee Tastament derchläsen, woa wie emma wada seenen, daut Vehältnis tweschen eene Famielje es am sea wichtich. Ooda de Jemeenschoft, waut wie haben, eena met dän aundren, es am sea wichtich. Woa wie Jeläajenheit finjen, gaunz von ieeschte Buak bat latste Buak, woa wie seenen. Un soo, de Voda haft some Dinja, waut hee kaun doonen, un hee saul doonen, waut sest kjeena kaun. De baste Fru kaun nich doonen, waut een Voda siene Veauntwuatunk es. Daut kaun nich bloos goot. Dan, woo weis, woo talented hee es, daut kaun hee nich doonen. Un jo, waut ekj mau haud, eene Statistik jehieet aus dit. Doa wia eene Statistik von 1000 Menschen em Jail, 1000 Mana, waut em Jefenkjnis wieren. Un opp Father's Day, dan gauf see aula een Card toom äa Dad een Father's Day Card schekjen. Un ekj jleew, daut wia 5 Prozent, waut een Card schekjen deeden. Un dee krakjt daut opp Mother's Day, deeselwje Mana, un daut wia like 95 Prozent, waut see schekjen deeden. Soo kaust du kloa seenen, waut doa passieet es. Daut es jeweenlich de Voda, waut de Kjinja äa Hoat velieren deit. Dolla aus de Mame deit. Maunchmol haft eent von dee de Hoat, maunchmol nich. John Maxwell sajcht, 90 Prozent von waut du acten ooda reacten deist em Läwen, kjemt von diene Kjintheit häa. 90 Prozent. Bat du 10 Joa oolt best, es dien Ziel lang enjesat. Soo du aus een Voda un Mame em Heim, wie doonen, ekj kaun nich sajen, daut 100 Prozent stemt, oba daut meist. Jie saten daut Ziel von june Kjinja. Bat du 10 Joa oolt best, haft daut Kjint sien Ziel jesat, woo hee denkjen deit. Woo hee denkjen deit em Läwen, woo hee denkjt aun aundre Menschen, woo hee denkjt, wan waut Schwoaret oppkjemt, woo see dan reacten doonen. Kaun hee aundre Menschen vejäwen, doo wie aundre Menschen halpen, sent wie frintlich. Daut haft hee jelieet, bat hee 10 Joa oolt es. Soo wie aus Kjinja, daut es een Spricha sajcht, waut een Kjint junk jelieet haft, woat hee nich von veloten, wan hee ella woat. Daut es waut ekj meenen deed. Soo lang eng daut wie aus Elren onse Kjint äa Ziel saten. Wan daut Kjint nich woat selfst waut lieren, woat hee niemols endren. Soo aus ekj ieescht säd, wie kjennen bloos dan endren, wan wie mea lieren doonen. Un Gott sie Dank, wie kjennen aula mea lieren. Un wie doonen mea lieren. Wie haben aul väl jelieet von dan aus wie junk wieren. Un soo, dan denkj ekj uk, kaust du positiv ooda negativ nämen. Wan du aus een Voda un Mame em Heim dien Kjint äa Ziel kjennen saten, hast eene sea groote Jeläajenheit. Sea groote Jeläajenheit, oba uk eene groote Veauntwuatunk. Oba hast eene groote Jeläajenheit, dien Kjint opp dän rajchten Wajch nopp to leiden. Un soo, wan dien Voda un wan diene Elren sikj toop leef haben, dee jlikjen sikj toop. Dee kussen sikj veleicht eemol, ooda hoolen sikj opp de Schulta, waut emma jie en jun Heim doonen, ekj weet nich. Oba jie kjennen seenen, dee sent sikj really goot. Daut jeft een Kjint eene security. Okay, ekj sie aun eene safe Städ. Miene Mom un Dad sent sikj really goot. Un wan dee Mom un Dad sikj really goot sent, daut em Leew doaha em Hus, de Elren doonen de Kjinja en Leew behaundlen, un Kjinja de Elren en Leew behaundlen, dan wenkt daut aula toop. Dan wenkt daut aula toop. Un soo lang aus et toop wenkt, kaust meist irjentwaut doonen en de Family. Dan sitt de Kjint, daut Voda, daut veleicht de Schreft läsen, daut bäden met de Famielje toop, un dan sajen see to sikj selfst, nich bloos, oba to sikj selfst sajen see: "Mien Voda, ekj jleich mien Voda. Ekj jleew, mien Voda es rajcht. Ekj jleew, mien Voda steit opp dän Grunt. Un hee deit dit, soo woa ekj et uk doonen. Hee jleeft aun de Schreft, soo woa ekj et uk jleewen. Hee deit Gott vetruen, wan Dinja schwoa gonen, ekj woa et uk doonen." En däm Wajch doo wie Kjinja lieren. Waut wie aus Elren de Kjinja lieren, goot ooda schlajcht, either way, doo wie dee lieren. Un wie doonen de Kjinja lieren opp dän Grunt komen dän Wajch. Un soo, Efeesa 6, Varsch 1 bat 4, daut sent sea bekaunde Varsch, dee weet jie veleicht meist utwendich. Doa rät et von de Kjinja. De ieeschte Varsch sajcht, Kjinja sellen Elren jehuarsom sennen. Tweede Varsch sajcht, Kjinja sellen Elren ieren. Dredde Varsch sajcht, daut met een goodet langet Läwen kaust haben. Un vieede Varsch sajcht, oba jie Vodasch, oba jie Väda, pausst opp, daut june Kjinja nich woaren veoaren. Wuarom sajcht daut nich däm von de Mame? Wiels de Mame deit et nich soo leicht. Mame un de Kjinja sent jeweenlich daut noa toop aus een Voda es. Wiels Voda schauft eenmol 6 Uhr aus em Heim, right? Soo daut daut automatically noa woat met de Mame. Un daut es interessaunt. Dis Maun, wua ekj hia von räd, waut ekj well aunbrinjen, ekj froag: "Woo jeit et met diene Mame?" Oh, sajcht hee, "Ekj hab eene feine Mame, ekj hab eene feine Mame. Mien Voda well mie dootkielen, oba ekj hab eene feine Mame." Daut hia es emma wada äwa un äwa. Daut es de Dad. Soo, de Voda haft Dinja, waut hee veauntwuatlich fa es em Heim, waut sest kjeena kaun doonen. Daut kaun de Mame nich doonen. De Security een Kjint jäwen, daut een Kjint weet, wäa hee es. Daut deit lang enj de Voda. Lang enj Voda em Heim. Un wan een Kjint ieescht sajcht, daut mien Voda jleicht mie nich, ooda mien Voda weet nuscht von, woo mie daut jeit, ooda daut es een Tieekjen, daut hee daut velieren deit. Un ekj jleew, kjeene Väda wudden wellen Onse Kjinja mootwellens veoaden. Daut es nich waut wie wellen, oba wie doonen daut maunchmol. Ekj hab daut jedonen en mien Läwen. Un daut es sea schod. Wie schaufen met eene Fru hia de latste 3 Moonat. Un dee es en een Heim oppjewossen, wua see sea rough behaundelt es worden. Un see, äa Voda haft fa äa emol jesajcht: "Ekj wensch, du storfst mol. Ekj wensch, wie hauden die nich mea. Ekj wensch, du wieescht nich jebuaren." Un dise Maun, dee haud een Hoat jäajen siene Dochta. Un de Mame wia sea krank, dee wia stoawenskrank, dee lach tus em Bad. Maun wia väl wajch. Un soo, dise junge Mejal von 10, 12 Joa oolt must oppaussen fa äare Mame. Un 8 bat 10 Kjeaj melkjen jieda Dach. Un dan noch fa de junge Kjinja aula Äten jäwen, oppaussen. Un soo, see wia opp dän Wajch un hieed daut emma wada, bat see 18 Joa oolt wia, daut: "Ekj wensch, du storfst mol. Ekj wensch, wie hauden die nich. Ekj jleich die nich." Soo, dise Fru wia opp met daut en sikj, un bie de gaunze Oppwaussen Tiet must see sikj met sikj selfst weeten. Soo, see deed een bät dän Kopp rut, dän Kopp rut, un deed waut see must doonen fa de Famielje. Un de Mame wia soo krank, un poamol docht see, de Mame wia jestorwen. Un äare Schlopstow em Bad. Poamol jinkj see no de Stow un kjikjt met nenn un säd see: "Ekj jleew, dee es doot." Un see wia auleen tus, Voda wia wajch tus. Dan lat see de Fru, de Mame dan no, doa haft see ligjen, wiels see es woarschienlich doot, oba nu jetzt kjikjt un sajcht see: "Oh, dee läft noch, dee läft noch." Un soon Vehältnis wia dit Mejal bennen fa mearere Joa. Äwa däm kjeem see bie doa, daut see wull sikj bloos ombrinjen. Dit Läwen helt nich. Daut, ekj well mie bloos ombrinjen, dan es et foadich. Daut es onjefäa veleicht 2 Joa trigj, waut see dit wull doonen. Veleicht 3. Un oba dan funk see Hopninj. Dan kjrieech see de Woarheit em Hoat nenn. See, äa Voda haud äa never de Woarheit jelieet. Daut wia een Prädja, oba never de Woarheit jelieet. Soo, nu deed see en eene Städ, en eene Städ, wua see hieet, waut de Woarheit es. See läst äa de Woarheit väa, oba deit nich. See kjikjt bloos rauf. Waut Gott ieescht to äa räden deed. Un dan läst see opp. Dan woat see aun: "Ekj sie uk wäa. Ekj sie, Gott jleicht mie." See haud emma jedocht, Gott jleicht äa nich, wiels see Elren jleicht, Voda jleicht äa nich. Un nu woat see aun, Gott jleicht äa. Nu es see eene mootje, schaftje Fru. See weet, wäa see es. See haft dit enne Haunt. See weet, wäa see es. Wiels Gott haft äa jesajcht, wäa see es. Nich äare Elren. Äare Elren haben noch niemols jesajcht, daut see äa jleichten. Un woaren veleicht niemols. Oba see sajcht: "Mie fält daut nich, wiels ekj weet, waut ekj hab. Wiels Gott haft to mie jerät." See hieet Gott to äa räden un see weet, wäa see es. Soo, dis een Voda haft dise Mejal meist gaunz krakjt moakt ombrinjen. Krakjt soo kjenn wie aus een Voda doa omdreien un moaken Mensch positiev em Läwen. Brukboa em Läwen. Daut hee goot feelt met sikj selfst. Daut kjenn wie uk doonen. De Voda haft soo väl Veauntwuatunk, oba uk Jeläajenheiten. Dee motten emma toop gonen. Dee twee motten emma toop gonen. Aundasch deit et nich balancen. Un soo, ekj hab noch 5 Minuten. Ekj well noch een bät eene Jeschicht vetalen, waut ekj ea vetalt hab. Opp mearere Joa trigj, un ekj weet waut doavon, von mienen Sän. Un ekj well noch eemol vetalen, wiels ekj daut soo mol dan jehieet hab. Un daut es eene Jeschicht, waut, well, waut ekj beläft hab, waut mie jiedet Mol noch deep aunschieet, wan ekj dee vetalen doo. Un daut es mien elsta Jung, dee wia bie 11 Joa oolt, dan veloa ekj sien Hoat. Un ekj realize nich, waut ekj jedonen haud. Ekj wist nich, daut et passieet wia. Bat hee 18 Joa oolt wia. Un ekj veloa sien Hoat derch dit. Ekj säd, hee jleicht nich School. Hee haud emma brocht hee Oabeit met no Hus von de School. Un hee wia goa schwoaläarich, oba hee jleicht nich School. He hated school. Un soo brocht hee Oabeit met no Hus, dan must miene Fru emma gaunz bat lot enne Nacht am halpen met de Oabeit. Un ekj säd: "Julian," sien Nomen es Julian. Ekj säd: "Julian, du motst mol lieren de Oabeit bie de School doonen. Daut schauft nich, daut miene Fru jieda Dach mott bat lot schaufen, om de Homework doonen. Du motst daut bie de School doonen." Un dan säd ekj, ekj meen, enne Wäakj, aus wie Joa met dit jeschauft hauden, wist nich wist, waut wie doonen sullen, säd ekj: "Näakjste Wäakj woat jieda Dach Schacht jäwen, waut du woascht komen met Homework." Daut es een sea domet Dinkj to doonen. Säd ekj: "Woat jieda Dach Schacht jäwen, waut du woascht Homework haben." Dan haud hee kjeenmol Homework de Wäakj. Un ekj jleew uk nich, daut hee wudd haben. Wiels hee wia goa kjeen schwoaläarja Mensch, hee jleicht bloos nich School. Un haud hee kjeenmol Homework de gaunze Wäakj. Un dan jinkj daut Läwen wieda, un aus hee 18 Joa oolt wia, dan saut ekj noch eemol, saut ekj mol met am toop en de Goastool, un dan fruach ekj, säd ekj: "Julian, vetal mie mol en dien Läwen, waut fa Dinja die sent schwoa jewast em Läwen. Vetal mie mol." Dan säd hee, aus ekj 11 Joa oolt wia, dan deed see dit. Dan, daut wia daut ieeschte Mol ekj enwort, waut ekj jedonen haud. Un dan säd hee: "You didn't care for me." Du jeefst nich doarom, waut mie daut gonen deed. Un ekj jleew, ekj deed uk. Ekj wull bloos haben, daut sull mol opphieren. Anyways, dan säd hee daut, krakjt, hee wist krakjt, wanea passieet wia. Daut es nich emma soo kloa, daut, oba bie am wia gaunz kloa. Un dan wort ekj en, waut ekj jedonen haud. Dan wort ekj en, ennalich, daut es de Städ bie am. Ekj docht, daut es de Städ, daut hee horcht mie, hee, daut schauft aula fein, oba ennalich wia et de Städ. Daut wia nich toop. Dan säd ekj to am, ekj säd nich dan fuaz, oba dan vesocht ekj daut Hoat trigj to kjrieen. Dan hab ekj bie 3 Joa jeschauft, om daut Hoat trigj to kjrieen. Un dit es waut ekj deed. Ekj fua Pool spälen met am, soo foaken aus ekj kunn. Wie hauden een Pooltable enne Kjoakj. Un dan fua wie jiede Wäakj Pool spälen toop. Un nu muak ekj mie Spos doavon, wie emma jewant, dee must 25 Cent tolen, ooda met wie, bloos een bät Game, right? Un langsom bie langsom kjeem et langsom trigj. Oba mau sea langsom. Dan aus hee bie 21 Joa wia, dan säd hee daut hee wull jlikj eene niee Koat kjeepen. Un ekj haud miene Kjinja jelieet, wie doonen nich niee Koaten kjeepen, wie doonen de Koaten cash betolen. Waut emma du hast, daut hast betolt. Ekj jleew nich aun Jelt toom Foatich kjeepen. Weetst du, dan to depreciaten. Un soo daut wist hee, doa haud ekj emma von jerät. Un dan säd hee, oba hee wull jlikj eene niee Koat kjeepen. Een BMW wull hee jlikj kjeepen. Un dan säd ekj, oba Julian, du hast goanich cash fa daut. Jo, ekj weet, ekj weet, ekj weet, ekj weet, daut es okay. Ekj säd, du weetst waut ekj wull jlikj, säd hee. Un dan een poa Moonat wieda kjeem hee wada un säd, ekj wull jlikj eene niee Koat kjeepen. Un ekj säd nich väl. Hee wist waut ekj docht, right? Un dan kjeem hee no miene Fru un säd, ekj wull jlikj eene niee Koat kjeepen. Dan funk miene Fru aun met mie to schaufen. Un dan säd hee, oba ekj weet, waut ekj niemols kjeepen kaun, bitte, bitte, wan du woascht co-signen fa mie. Un jo, schriewen, wan dan saul een Zeug sennen. Nich Zeug, jo. Jo, anyways, un jo, un schriewen fa am. Oba daut woat Dad never doonen, säd hee. Daut weet hee nich. Daut es uk waut ekj niemols wudd jedonen haben. Oba dan jinkj Tiet langsom verbie. Un emma wada säd hee, ekj wull jlikj eene niee Koat kjeepen. Dan funk miene Fru to sajen, see jleeft, ekj sull unjaschriewen fa mienen Sän. Ekj sull unjaschriewen fa mienen Sän, fa eene niee Koat kjeepen, jleew ekj nich mea aun. Jo, oba ekj jleew, see jleeft, en dise case sull ekj unjaschriewen fa mienen Jung. Un daut dieed mearere Moonat. Oba dan säd siene Fru, säd miene Fru to am, säd, go mol dien Dad froagen, aus hee woat unjaschriewen fa die. Haud see mie aul berät doatoo. Un dan säd ekj, jo, ekj woa unjaschriewen fa de Koa. Really? Jo, säd ekj, ekj woa unjaschriewen fa de Koa. Ekj säd, Julian, du weetst, ekj jleew nich aun daut, waut wie hia doonen, oba ekj woa unjaschriewen fa die. Un dan fua wie no Winnipeg un haulden ons brand niee Koa. Brand niee Koa. Ekj haud noch never niee Koa jekoft fa mie. Brand niee Koa. Un fua no Hus, ekj weet, ekj fua am hinjaraun, ekj docht, soo, noch mol, waut hab ekj jedonen? Hab ekj waut jedonen, waut ekj selfst nich aun jleew, ekj gaunz jäajen mienen eejnen Gloowen jegonen. Oba ekj fua no de Koa hinjaraun, right? Un dan deed hee dan payments moaken aun de Koa. De Koa, jleew ekj, jelt 35.000 Dolla to dee Tiet. Dan muak hee payments aun de Koa. Un hee deed jiedet Mol fein payments moaken aun de Koa. Wie niemols en Trubbel met daut. Un dan kjeem hee auf un to mol no mie, no, dan säd hee, "That was a really stupid idea, wasn't it?" Daut wia eene stupid, un ekj docht, ekj wull nich een Wuat sajen. Ekj wull mie gaunz toohoolen. Un ekj säd am niemols, jo, daut es. Ekj säd niemols. Un jo, wieda kjeem hee, säd, un säd hee, daut wull ekj never wada doonen. That was a stupid idea. Wia et nich. Ekj säd nuscht. Un daut deed mearere Mol. Nu, 3 Joa trigj. Jo, 7 Joa lota, 3 Joa trigj, kjeem hee to mie un säd, Dad, weetst du, wanea du mien Hoat trigj kjrichst? Wan du dan fa mie sajen deetst. Ekj wist, du jleefst doa nich aun. Ekj wist, daut jinkj jerinja aus jeen, waut du jleefst. Waut du deist, daut fa mie, du unjaschreefst fa mie. Siet däm Dach kjrieech ekj mien Hoat trigj. Hee säd, vondoag wudd ekj jlikj met die toop to schaufen. Nu es et toop jewangen. Ekj wist nich, waut ekj jedonen haud, aus hee 11 Joa oolt wia. Un väle Lied froagen sikj de Froag niemols. Hab ekj miene Kjinja äare Hoaten? Dee froagen sikj de Froag niemols. Wiels, denkj doa nich aun, right? Un soo, ekj well vondoag näakjsten Sindach wieda von dit räden. Un ekj well ons Moot toospräakjen. Wie woaren onse Kjinja gonen froagen. Wan dee 5 Joa oolt sent ooda 8 Joa oolt sent, dan sent dee oolt jenuach om doavon räden. Froag diene Kjinja, hab ekj dien Hoat? Un dan woaren see veleicht sajen, ekj weet nich, waut du meenst. Un dan kaust du en Details nengonen. Doa well ekj näakjsten Sindach mea von räden. Von woo du daut kaust weeten, aus du dien Hoat hast. Wiels wan wie de Kjinja äare Hoaten haben, dan talt daut, waut du sajchst. Wan du dän Hoat nich hast, dan kaust du räden, oba dan bliewen dee Sachen bie een Haup nuscht. Wiels ennalich hast du dee aul aufjeschloten. Daut eenmol dan Kjinja uttolichten, no vesieekjen met to läwen, to bewiesen, daut see jlikj äare Elren, un daut vesieekjen to horchen, oba ennalich es aules too. Un daut moakt een grooten Unjascheet vom Läwen nohäa, aus daut opp ooda too es, ons jäajenäwa. Wiels wan et ons jäajenäwa too es, es et schwoa, Gott jäajenäwa opptomoaken. De Tiet es aufjerant fa vondoag. Wie haben noch to bäden toom Schluss. Un dan woa wie näakjsten Sindach wieda. Soo, Gott em Himmel, ekj dank die fa de Famielje. Du hast de Famielje enjesat. Du hast een Plon fa de Famielje. Un du hast een sea feina Plon fa de Famielje. Een Plon, waut doa schaufen deit. Een Plon, wua de Elren em Heim kjennen dän reed moaken, om die deenen. Un Herr, wies ons vondoag zemorjes, woo wie daut kjennen. Waut wie nich jedonen haben, wies ons, waut wie hauden sullt, daut wie kjennen gonen rajcht moaken. Herr, du hast ons eene Veauntwuatunk jejäft aus Elren, daut wie Kjinja opptrakjen fa die. Wiels dien Ziel es fa de Menschheit, daut dee Jemeenschoft haben met die. Daut dee no toop vebungen sent, Gott un Menschen. Un Herr, wies ons, woo wie daut kjennen doonen. Jeff ons de Deemoodichkjeit, om onse Kjinja gonen froagen: Woo feelst du? Woo es et? Un dan, aus daut Kjint 5 Joa oolt es, ooda aus et 65 Joa oolt es, es äwareen. Un Herr, ekj bäd, du ons wurscht Weisheit jäwen doa. Daut wie nich wudden to groot sennen, om onse Kjinja gonen froagen, oba wie wudden ons vedeemoodigen fa onse Kjinja un dän froagen. Herr, ekj dank, daut du ons leiden un fieren deist. Ekj dank, daut du met dienen Heiljen Jeist Tiet wada aun ons best un luascht ons auntoleiden un to sajen, woo un waut wie doonen sellen. Herr, wie wellen lieren von die. Gott, wie jleichen die. Jesus, wie jleichen die. Un Heilja Jeist, wie jleichen die. Ons fält mea Woarheit von die. Lia ons. Halp ons opp to sennen un de Woarheit to vestonen, auntonämen, uttoläwen, waut du ons jejäft hast. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Wudd wie noch oppstonen doonen fa daut latste Leet? Amamos todo de ti, cielo y tierra te adoran. Los reinos se rinden, Hijo de Dios, tú eres porque, tú eres porque vivimos. Dankscheen fa hia sennen vondoag zemorjes. Mie freit daut, daut jie sent hia jewast. Dankscheen, Irwin, fa daut Wuat. Un vejät nich, waut een Appointment to moaken met am, wan jie wudden jlikjen met am to räden dise Wäakj. Un komt uk trigj, wan junt Jebäd fält. Veleicht es doa something, waut en jun Läwen aunjeit, von waut wie jerät haben vondoag. Ooda irjent een aundret Dinkj, waut aunjeit en jun Läwen, jie sajen: "Mie fält Help, mie fält Jebäd", komt no väaren un wie woaren hia met junt toop bäden. Hat een jesäajenden Dach, Gott met junt.